Helo, Nathan. Chynnaw, Paul. Wel, da ni trwad i trydydd rownd Cwpan Cymru. Sut ydych chi'n teimlo'r gêm heddiw wedi mynd, lle? Dim yn gret fath o tîm, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl efo tîm oedden ni'n nabod yn dod i rofal. Maen nhw wedi eistedd nôl o'r pan oedd y gêm gychwyn. Oedd hi'n mynd i fod yn anodd i ni trio chwarae ffordd ni chwarae fel arfer, felly oedden nhw'n neud o'n anodd i oedden nhw'n chwarae defence, oedden nhw'n reit compact a midfield, felly oedd hynna'n neud iddyn ni fforsio passes, which oedd yn obviously cael ei cael lawr, which oedd bach yn frustrating, ond y munud yn oedden ni dechrau setlo a chwarae passes mwy fyr, passes 5-10 yards a switch o play. Dwi'n meddwl adeg yna gathen ni dod fewn i'r gêm, lle nath Joe Williams setio un yn dechrau trwy bildio un ochr, switch o play, mynd lawr lein a crosio fewn, felly overall, dach chi'n beth bwysig oedd fod yn y het yn yr ôl nesaf. Felly, job done. Ia, o'ch ti teimlo felly na tempo ni oedd y gwahaniaeth, a unwaith nathon ni ypio'r tempo fath nhw'n dweud, hwnna nath y gwahaniaeth yn y gêm. Ia, dwi'n meddwl dyna nath y gwahaniaeth, fath o'n i'n dweud, oedden ni'n trio fforsio'r passes, which ella sy'n ni chwarae gêm yn gêm league neu lle mae tîma yn dod reit yn gwyneba ni, lle da ni'n chwarae passes o gwmpas nhw, sa'r passes wedi ffindio dyn lle heddiw oedden nhw'n cael eu cael lawr achos oedden nhw'n yn aros yn y banc o 4 yn y defence ac 5 yn midfield. Ond dych chi Cynarfon Town ydyn ni un o clwbiau mwyaf yn Cymru, felly dych chi o'na ddim byd, ond gyda'r gêm yn gorau neud heddiw yn yr ôl nesaf. A pwy sa'ch chi'n licio yn yr ôl nesaf, a pwy sa'ch chi'n licio gêm oedd i gatra ta gartra, achos da ni yn chwarae dda oedd i gatra hefyd ydan? Yndan, da ni yn chwarae dda oedd i gatra, ond dwi'n meddwl efo sydd dath pethau blwyddyn dwytha, dwi'n meddwl sa well gan i fi gael gêm adra. Ac dych chi'n gwybod sy'n o'n sgorio licio gêm sy'n o'n fyw, felly os goni rhywun o'r Welsh Prem adra, dwi'n meddwl sy'n ni reit confident, dim ond pwy da ni gael. A wyt ti'n dechrau teimlo fath o ddech chi'n mynd dwytha, mae rhywbeth yn digwydd yn y Cwpan eto? Yndw, mi wan, dwi'n bod yn deud ys dechrau season, mae'n teimlo am rhywbeth special yn y squad yma, felly dim just yn y Welsh Cup, ond yn y league hefyd, dwi'n meddwl da ni wedi dechrau clicio wan, felly fath o'n i deud pwy bynnag gawn ni'n rhwng nesaf, dwi'n meddwl da ni'n ffansio yn yna. Reit, a oedd i ffwrdd o'r Cwpan Cymru fan, beth yn ôl i'r cyngrair wsos nesaf, gêm o'r yn Airbus, sydd ydych ymlaen i hwnna? Yndw, edrych ymlaen, dwi'n meddwl, mynd i Airbus, maen nhw'n clwb Welsh Prem oedden nhw'n blwyddyn dwytha ac mae'r facilities yna fel o 3G, ond gan ni ffwtbolers da sy'n gallu pasio pel a symud o dda, felly dwi'n meddwl neith y 3G siwtio ni fatha nathon ni yn Llandudno dechrau tymor yn y World Cup, felly edrych ymlaen a gobeithio gawn ni 3 pwynt i extendio lead yn y top. A wedyn, be fydd y training wsos yma, nos Fawrth? Ia, treinio dwywaith wsos yma, dwi'n meddwl nos Fawrth a nos Iau, so ni wedi siŵr da ni'n gweithio'n galad wsos yma i wneud siŵr da ni'n switched on a gwybod beth ni'n gwneud i chwarae Airbus wsos nesaf. Dwi'n mynd gofyn chdi fel efo'r de, ond sy'n mae'r training mynd, beth ydych chi'n neud nos Fawrth nos Iau chi? Yr un peth di o ta? Na, mae dim mawrth jyst gael yr ogia i fewn at ei gilydd, yn bach o ffyn, just small-sided games, possession a wedyn dydd Iau, mae dydd Iau yn mwy ffocws wedyn am y gêm di Sadwrn, felly fatha mi wan a wneud i homework ar teams, da ni'n mynd dros gwahanol formations a mynd dros set pieces a felly ia, dim mawrth bach o ffyn a small-sided games a dydd Iau, ffocws o mwy am y gêm o flaen y dydd Sadwrn. A pwy gath Colin y Cyneri, ie? Pwy gath oedd o? Mond un sy'n gallu gael dwi'n meddwl Ryan Williams, e. Pam Ryan yn gael ei ddod chi'n eith? Dwi'n meddwl oedd y chwarae i Berry second half, oedd y chwarae stricar nhw drwy'r gol da, felly just un o hynna sydd wedi digwydd yn defence, ond peth bwysig gan ac i'r gêm. A ti wedi gael yn mwyn yma? Na, dwi'n mynd i chwaith fo. Gres, diolch di neithio. Diolch fo.